Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 23 tarík Disembor 2020, Rohingya zuban cíkacíki morkos RLLTC-r cenelor hóborot mazé onora fura Rohingyare estakbal gorá zar. Aziya buidbaror hóboror fúañti así añí onorar bái Anuar. Foila cúru sai RLLTC-r cenelor hóbor ókkolor surhí. Hóboror kúlasa. Dinottú din barái diyé Rohingya fonnare fora kemfot ar Arkanot ar zaga bazagat mazé. Hár ottót mazé añára onorar muúntun bídiyo ókkolore tulí dóri nizor koumottún saiyóre sóbok ókkol hásel óibolla bóli. Hár ottót mazé bídiyo ókkol tulí dóri de nizor onorattún saiyóre ar sóbok ókkol hásel óibolla añára thiañllai ar foicállaiyó ar namollai sóbok ókkol, endilla bídiyo ókkol tulí dóri de no. Hár ottót mazé nizor koumor ar fáidar isá zibár nam niki cíkacíkir morkos bóli hoi dhaka za. Cíkacíkir morkose bout age dóri mehénot gorí aiyér Rohingya fonna loiyóre. Cíkacíki morkosor mazé eén eén ar ustat ókkol asé, ziín niki Arkanor híro ókkol, ar híin uddúa cíkacíkir morkosor mazé aijjó házir asé. Cíkacíkir morkose ar nizor koumore ar mouka diyé, moukagánoré onorar muúntun tulí dóra zaibou. Ziyán nohoilé nocáre hár ottót mazé cíkacíkir morkosor maistor ókkol ar maistorni ókkole hoi hoi táke, añára onorar muúntun tulí dóijjum. Onora honikiyóttu di Rohingya fonnare zodi foittó mone hoó de óile añárattún onlainor mazé ar oflainor mazé Rohingya fonnare forai de eén asé. Onottú di smartphone asé de óile añárar WhatsApp gurufot góli one Rohingya fonnare fori faribán. Ar onottú modorosa, mottob ar efzohana ogorat mazé foraibálla maistor lager, kitab lager de óile cíkacíkir morkose maana yar ageyó digil, sámmeyó di zaibou. Cíkacíkir morkose ar fonnare cíka untún attú lóti cír gorí Rohingya zubanor mazé ar kitab ókkol ar Kuranore torjuma goijjé, hádisore torjuma goijjé de héndilla fonna ókkol cíkacíkir morkose cíka. Cíkacíkir morkose hár ottót mazé sá nizor koumor ar torkire ar cíkacíkir morkose uánore cíka ziyán niki ar foila cúrut mazé musolmanottún ar zoruli musolmani cíkka tágin cíkacíkir morkose dibállai hár ottót kucíc goré. Cíkacíkir morkose musolmani cíkka tá diba de oinno cíkka táre dibállai ar kucíc goré, oinno fonnare foraibállai kucíc goré. Kintu cíkacíkir morkosot mazé ar bout dóilla maistor ókkol, yáni dhaktor ar maistor ar injiniyar, héndilla bout dóronor maistor ókkol tákileyó cíkacíkir morkose agottún híinore nocíkaiyére uánore cíka ziyán niki híbattún íba ze koum hé koumor dase híbattún yíanore zorulot buli hoi yíanore cíkaibállai tará hár ottót kucíc goré. Foila cúrur mazé tará musolmani cíkka tá de, musolmani cíkka tá mani yáni ítarare Kuranottún ar hádisottún torjuma gorí gorí ar endilla kerat ókkol ar sura ókkol iínore nizor zubanor mazé ar híinore cíkaibállai kucíc gorí. Yárfore zaiyóre onore teknoloji ar sains endilla dase ar onottún dhaktori ar maistori oinno dusára bácare cíkaibállai, dusára fonnare cíkaibállai tará kucíc goré. Cíkacíkir morkosor maistorja ar maistorni ókkole ar murubbi ókkole mehénnotor zoriya duniyar kuna bekuna dase Rohingya fonna ar ola boni giyói ehón. Cíkacíkir morkosor ar taarifore ar hítarar taarifore leké YouTube mazé ar Instagram, Twitter, Facebook inor mazé leké cíkacíkir morkos hoó de íba eén uggúa morkos ze morkosottú niki añára ar bálai ókkol yáni ar bálaittún, bálair hókum goró, buraittún rukó, ar ziín niki Islami cíkka tá de héen uggúa morkos. Tóile aiyón añárar Molana sáfe nizor koumore ki hoitó sár yíanore cúruttu lóti céc foijjonto no thani sai zai. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Allah Rabbul Alamine ehsán goijjé, korom goijjé, házar házar manúic ókkol, Rohingya zati ókkol, dec sára, gór sára, bari sára, kessú nái de woktór mazé Allah Rabbul Alamine añárare, añárar zatire elóm foribólla toufik di de híyan añára beggúne dilottú Allar cúkur adai gorí, alhamdulillah. Tóile añára 12 bosór, 13 bosór, 14 bosór elóm fori, elóm, dini elóm hín fori, ar ek báiyore fori ar forai. Kiyólla hoilé Allah, Allar Rosulore razi goríbolla. Yá yó Añára zehón Kuranor elóm fori, hádisor elóm fori, toi añárattú torjoma goitté oinno zuban loi torjoma gorá foribó. Kiyólla añára nize zatir elóm, Rohingya zuban nize no zani de tolla, oinno báca di añárattú Kuranor torjoma, hádisor torjoma, tofsiror torjoma gorá foribó. Zodi añára agolóti añára Rohingya báca ibá zanitam, añárattú oinno zubanor muhtáj ówa no foittó. Toi hétolla bóli, añára zehón ehón nizor zatir elóm nize foijjí, toi acá gorí añára muúntu aiyédde mustakbalor mazé añára nizor zuban loiyóre Kuranor torjoma, hádisor torjoma, tofsiror torjoma, fottí ek elómor torjomaré añára nizor zatir báca loi gorí faijjum bóli acá gorí. Tóile añára elóm ín foijjí de Rohingya zubanor cíkacíki morkozottún. Tóile añára zendilla mehénnot goríyoré fottí ek cízor ijaza táke, fottí ek cízor bodola táke. Añára mehénnot gorí, kucíc gorí foijjí bóli añáráre emtihanottú fottí ekzone fas óiye bóli añáráre ijaza jawaiz ókkol diyé, ziyánore sonod hoó. Te añárar zati bái edde zodi beggúne mehénnot gorí añárar zubanoré foittám bóli, agolóti foribálla kucíc goittám bóli, te añára yó e Rohingya zubanor fottí ekzone torokki óitam. Zehón añára yar age Rohingya zuban ibá fori no fari, ehón añárattú foribar cúzuk óiye, añára beggúne mili yó añárar zatir elóm ibáre, miti giyé de elóm ibáre, keéngorí arombottu, ibáre arombottu tuli fariyum de, fottí ekzone kucíc goríyum, taki añárattú oinno koumor loi hotá hoibar cómot nizor elóm loi, nizor zuban loi hotá hoi fari, Kuran hádisore nizor elóm loi bekká gorí torjoma gorí fari. Etolla añárattú beci mehénnot gorá foribó. Zedún Rohingya zati ókkol así añára, zedún dece bidece Rohingya koum ókkol así, fottí ekzone mehénnot goríyum de, añára nizor elómore beci beci kucíc gorí cíkibálla. Ze zeddúrot faiyí, ze zikká faiyí, e Rohingya zuban ínoré beci beci kucíc gorí foribálla añára kucíc goríyum, taki añára aiyédde mustakbal añárar oinno koumor muhtáj ówa no foribán, añára nizor elóm loi nizor madori zubanoré buzái faijjum. Añárattú zodi Rohingya elóm ín zani, añára nizor moksódoré, añárattú ki cízor dorkar de, añára ki cízolla añára duñri de ín, añára nizor elóm loiyóre oinno zatiré buzái faijjum. Ehón añárattú Rohingya elóm nái bóli, aijja Inglic hoó forer, Arobi hoó forer, Urdu hoó forer, kiyólla nizor elóm, nizor báca añárattú nái de tolla bóli. Etolla añára Rohingya koumor fottí ek alem, ulama, awam zedún así, cóño boro fottí ekzonoré aros, añára beggúne kucíc gorí, mehénnot gorí, añára e añárar zatir elómoré cíkibálla. Allah pak Robbul Alamine añára beggúnoré nizor zatir elóm cíki duniyait zaibálla toufik nosib formouk. Amin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Allah pakor behentahá cúkur, ocíma nai meherban. Hon hotá kam bóli óile Allah subhanahu wa taala aijja añáráre ar añárar báiyaindóre aijja Rohingya zubanor cíkacíki elóm ar Rohingya zubanor morkozottún cíkacíkir elóm foribálla cúzuk diyé de yián Allah asé behentahá cúkuriya. Aró ze báiyain ókkol, bout báiyain ókkol táki giyé goi, ze tará fori no fare, ar tará elóm inor kimot yián buzí no farer. Ar ekkán yián óilde añárar decór ekkán báca, ar óilde Rohingya zubanor hotá. Ehón añárattún ze honó ekkán hotá hoité ar zonoré buzáite añárattú secretary lage. Ehón añárar decór báca zodi añára Rohingya zubanor hotá añára fori faille, ar añára buzí faille, ar forile añáráre ar honikkattún buzá diya no foribó. Hé hísabe beggúne Rohingya elóm cíkibálla kucíc goríba. Ar añárar ustad ókkole ze elóm, Rohingya elóm cíkaiyé, ar ze tará cíkaiyé taráre modot goijjé. Ar tarálla beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar ze báiyain no foriyóre táki giyé goi, Ar tará beca beci kucíc goríba Rohingya zubanor elóm yián cíkibolla. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añárar bidiyóre onorá saiyón, onorá buzí faijjón Cíka Cíkir morkos hódiba, eén uggúa morkos ze morkosor nam niki ar Ingrazi mazé RLLTC buli hoi hoó za, ar zodi lamba gorí hoóre hoité gele Rohingya Language ar Learning Teaching Center buli hoi dhaka za. Hár ottót mazé onorá ibár fúañti táko, nizor koumor ar tokbiroré, yáni bodolibálla kucíc gorát asé nizor koumor faida loiyóre. Ar añárar bidiyóre onorá oinno zagat mazé share gorón, ar nizor koume zodi héndilla Rohingya fonnaré zodi foittó saádde óite gile tarár hañsé zoldi zoldi foóñsai don. Ar ze bái endilla niki Rohingya fonnaré dase foribálla azu tamanna loi táikke tará fori fare fán. Hár ottót mazé añára acá goijjum onorá añárar bidiyóre oinno zagat mazé share goríban. Añárar bidiyóre etukkún foijjonto no thani soiya ar fúnoiya ar zonoré foóñsaiya fottí zonoré cúkuran, jazakumullahu khair. Muúntu aiyédde bidiyóre thaimor uore faibálla buli añárar YouTube channeloré subscribe goró, dhakottún asé de bell iconoré sabaite no faren. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.